Kok borok detam bagi palai zakha. Ini kok borok detam bagi palai zakha. Kok borok sal ketek maromboy. Sekeluk jak, tolak lai jak, kemazak. Duda bosongni soba khalai leman bisingtei. 1979 ni tini salo kok borok সরকারি কক nei gosina har jago abono rogino tini no salno chang kok borok sal nei palaile nin chini mungke ani bo mungkai komolia dekor o Surendranagar school bo purun chimi kok borok de palai he mani Surendranagar school to bo purun chimi palai ka sukmai ya 2013 puila kok borok chengo apa dini apa sone chimene chung kok borok bele ka hambai sar ini kok borok sal belai tongthongmani kok khaten khaja angna di kok salo angkai ubino belai na khaten khaja nggar tangi kima ham hiya kono kok borok ni anggunone kok borok ti bogoni dagero ti anggunone anggo khorotas kori abo ti kok borok
Kuku yakino kaka mongka jokoni kadang manipo. Abai na puila no ang tiri nyo অনুষ্ঠান Surendranagor Higher Secondary School Orwo Suganggo Khaikya Waisa ang উপস্থিত ongkar baik botshor age takalai bahar puila no orang je mail jengje mail songsalai mani au kok borok salno lagoi o mail ni atupam yang dalam kenang sinai kemudian ada Burma ayah sekolah ni perenai ro teh abang bisingot tahu perenai yak headmaster yak suhunai headmistress assistant headmistress mana deh angtu di balai kadang jauh mana tinggal karena jengkokon Gandhi kata kok orang ni diploma course pro apro bobo aro porikha sembrai umudo thithanga botong tongkai bodebo khadang debo hamjak tong kan bonayo jotono ko borok sentong tini durbagyo bokriha jai ho tai kibodi mas phorongnai jero অচিনি অরংনকনি सोलोंनाय रok अर्थात छात्र छात्री सोलोंनाय जे Ani koklok ni mung ke maniko anta koklok ni mung se koklok sineng kai Narendra Debrma Ani maniko khnai thok sawai basatok lama baigothok ani maniko bumung kok borok jawa borok kan borok tayada borok sawakok borok ani maniko bumung kok